ukwati wa mibawa ndeko masema zote mibawa ya kwati ndani. Ndende lini? Neno wangu machindende lini? Zote mimi atavina mbwiza. Nafaa jire makanja. Nafaa makanja ndatifa ndikaonesha makanja mibawa. Masanga kuti 10 years ata chisegulire. Kusegula chisegulire masanga. Wala kusanga. Au masanga kanema manja amaloncha akabanga lonchi kanema manja koma kusanga kuti mibawa yo yatajani 10 years amwe nene fwagule mibawa sendiozi anapanga phwando panali ino mpaka kusanga koma samana panopa tinene kunena kuti tikamana kuti mibawa ndi number 1 because if we witnessed international event well organized. Yes. And GM wao uyu timatita mandani kwimba ngakhale sana mete ndevu zazikulu ndimene amaonekera iyo yari kuti muze kuti GM amakhani ndevu zambiri komanso makhazo mbiriwira ndiye makhaso kupanga chochi kuti mukamputa kuponde akasiyana amafuna muzidelera afuna kuponde komano atamandani also tiyathokozere vina pake kutiya atamandani nkhwimbawo atamandani alipo angadi antakomwa ndi staff yonse ya kumibawa because tikakamba za mibawa chwali kulisa kutaja tikachula za picture quality ya mibawa. I mean, I can say it's number 1 Malawi. Quality yake ndiyo tikakamba za TV yo jambula bwino mimbira ndime tukunena kuti picture quality yake ndiyo tikambeza kujambula nyimbo live kupela programs zake they are very entertaining kamaso mibawa je machita bwino malika kuponya ka program ma TV na makopera so makabanga so ena ngasini wembi satu ndi banga kale yamaka mibawa sana iya mzalo zatu ndi madolo iya ndiwo wembi ndiwo sadife inu makule chino miwo asante bachito simukuziwa Pajama maloto sang'amba apapa siting'amba sandiyokuva makanja kwela kulibona kana masera ano timafata auza ndona kuti awa ndi mazi ife tikumafanta ngani mukamba mibawa zibe sikugwizana yeah nakasama tidida ale Malawi chine hapo aya ni mazi awa koma ngani ili nkama obusana lembe kuli UTM yalembe ngani ili nkama ndangomva atu mwakabaza UTM mwamba ndi umusa ndangomva zo kuti basi atu kwatu chawata watu wake uti pesa na msipi watu wake utiwo ile ni maana kuti UTM chifana nakuti atuluka mwalasi atuluka nyumba moja no ni maana ngati kuti UTM achedwa anakati ya icheya ina kandi kunena pano koda madikira pachitike maliro anthu afe anthu anakaenera kutuluka eri koma UTM atuluka nawo timanena kuti kutuluka kwa UTM kutanthauzanji kwa ine basi kwani ndoto kuzo imachitika akati muthu akatuluka mu kanyumba kaya kuti amakoti mapanga bebe wathala nacho Dewa ya tukame pote mufufuze kutoka kwa waja sura tanazo zituzoea. Kuma ngomba kuwawa ndiye nakone. Mudikira naye tu. Mudikira tu. Tena kuze ndikuti. UTM ndi saulo. Okay. Webekeza kuti wakizani. Okay, mwene. Mwene anazombe. Awanena kuti UTM ndi saulo zujilima. Iya swani fande yakule. Ngati UTM ndi saulo zujilima. Kwati makando yako yasidwa. Ndi ndani? Akutentha kwenye mtima wa MCP. Chikupangisa ndichani. Tinabe kambiri mbiri isi kwena swati bwereze kuti kunibe nazo futo zoni muzia tsama. Kodi mukuyanga tapanga pasali ya UTM. Ada ikabosoka kandulo. Ive singada bweso. Ineyo kama ine mundirole ndibwerere kumbuyo. Mukufusa zote ndibwerere kumbuyo. Kusajira kumbuyo. Sokone ndifuna ndifuse kunena kuti mukamba nkhani yokuti ukwati watani wathapo. Wathapo saka wathapo Wathapo kumene. Wathapo maganizo anga anaona kuti anakadikira kaye. Anakadikira kaye mpaka na chaka cha mawa. UTM ndi saulo zujilima. Mwaiwala mawa usi. Pa akupanga za memorial ya
Leta muzibanda. Ananena kuti kodi anthu mukakwezana bwato mmatsitsirana pakati pa nyanja. Koma twende ndikose nkhaya. Ndikuwaka kamozi. Mafunda amutsitsa naturally. Sada kutsitsa kinotsika okha. Ndikose apaka kuchira kuti. Zimene zozo Saulos ndiye anali UTM. Kupita so kwa UTM kuti tsopano inu a UTM dzulo mafusa fuso limini. Pano. Lero inote mukono ti basi mafunde azi. Ndikona katakhala bwinotu. Zakhabwino kwambiri. Timapanga choncho. Mukwanisa kusambira kukafika kuntunda. Asambire ndani? Mwatsikira apa. Awawa asambire ndani? A UTM mukwanisa kusambira kukafika kuntunda. Muntu kamasika ilimizo wafika poto usikire. Manipeza? Yetu. Ife kuzoneli ni pano. Ndakubwino wake mene mukutsikira mu mazimo mulingona. Iya ndene manena kuti. Kusika kwa UTM, kusika kwa UTM. Kusika kwa UTM is long overdue. Ndanena parona kuti. Kusika kumene kuja. UTM inapita ku MCP chifukwa cha frustrations. Manipeza? Sikuti UTM inakaka kuti yende ndi MCP. MCP tikuizi wa ife. Mtima wanu ndi woipa. Awa ndi apo. Ineyo ndakutsika. Amene nakutsika ndithubazi. nda DBB. Aina kunaso ku DBB. Ikesu kutandaula. Ndikwangali ndikumenya rufa ndikumenya ndikumenya nose muli ku DBB ko. In fact amasokoneza ruboma la jagwera anali anyamata amene wabwere aso ku DBB. Ako ndikuyankhuleni pamone. Ndikuse. Anyamata wabwere aso ku DBB. Akulakwisa sana bwere. Ndikuse. Ndiyabwera ku DPP. Inde kaya. Ndikuse la achiwezi. Kada nene kuti abwere DPP. Zachitika zasana ndabira ku DPP ya. Musavutike tu kwambiri. Musavutike kwambiri. Hawanafuna kufusa. Ngokufusa nifuso. Mmene zachitikira. Linali banja limene. UTM ndi MCP ndiye no mamuna wamwalira. Mkazi mwamusuzula mungamamulirireso kuti ni mkazi wake. Ina wake baya latabwera pompo kuti akufuna amutenge. Kusilirira kuti Kubanenu. Akawa. Iya ya wasana yake. Iya ipameko poto ndikusa. Iya. Wasana yake. Kwa nini? Kani ya muna ni kazi. Muna ni kazi maini biga ifaje. Ine nimeona kuti zinthu ziwiri zimayenda mofana. Siku izi zimasiana iya. Komana Nane nabo so muna ni kazi. Ineyo ngati mene ndikuwaonera anthu a UTM. Nthawi zina zake you know what guys. Kumadeka. Iyo ipalime kudeka. Inu. Iya ndikani kwake. Ineyo ndikizana wase asike. Kuti panopa titengere kuti UTM isaime payoka. Trust me, it's not going to make it. Salo sijima uja alipo. Mchewa rutsa MP mmodzi yekha wa Tambeserewa. ndiye kulibe kulijaniso kumene. Okay, tuko makambini. Now, ndichifukwa yani MCP mukunjenjemera. Osamala kucha kulangula. Wajani mukulilira. Ajiweza. Banga survive zakazo. Ajiweza. Nobody ni bomba likanyenyemelea. Ajiweza, listen. No, wait. Ineyo makani mene ya ngakuzaka na ndukuza kutenza. Dikira nikifuleka ishite. Ile had a very good question. Awawa MCP wa even kuyasa makanduru amamva kutenda. Wait. Awanena kuti. Okay, mwakamutenda kunena kuti ife UTM siti kuiso. Manipeza. Now UTM yazipa kazo kuti ife tachokako. Mukona uri mukutendera. Aina kuzona wasanga ibo. Akati kumasule ila kuzwa kuti mwaruza pangolini. Utazi mupira. Nde ineyo ndiyanke jonji. Ine ngati wa MCP ndiyanke jonji. Ineyo ndine pajaneno wakudetsa hedi. Ndimwerera kwa malemu Lucius Banda anapangidwa ku interview ina yake. Nde journalist anafusa kunena kuti kodi abanda simukuopa ana tsopano akubwera akuipa kuti akuposani. Lucius Banda anazaseka. Zimu wake use mutende. May he so rest in peace. Anazaseka. I say fusolo wa Jebanalo. Ufuna unduze kuti Tay Green. Angafanya shati ya ile. Kusongeza kunena kuti. Lucius Banda nali mpango. So ababa ndikaipanga equivalent. MCP
Ndi Makabili machine. Sio makambili. Awakuti MCP ni machine. Machine yaikulu. Akatu 6 years ago. Siani tu, wajichola na siani zitu. Tukuze ndio anakoma. Tukuze ni kitu kimoja. Kuna MCP leo kati. Akabambe Mungu jana. Akabambe sojo. Akabambe kuna jo. Hai, mafanya kwa pamoja. Hebu sasa hizo ndio yoka. DP dilipo. Titampaka na la shita kwa somo makawili bwino. Nokona mkubwa futikana. Yote ya tuluka. Ina mwana yote bodai na pakisoni. Sifani fani kuze nini? Ila ni fani kwanza kaya muombe. Walipo sama mpata. Ama sanenge tayo koma. Sanenge tayo koma. Ndio ya mapitiza shida. Timanana kuti oke mkamaina kuti PDP yana kumaika joina ku MCP. Kodi azano akumwalira kumwe usimu kwaona. Ya fusamana nenda komela. Fusa kumala ndimungana mamulunga sananga kufa kwa tana kulengana sipache pache. Osa panga compare ba ifaya. Ifa kabula wala kukata ni city. Bachitika. Bigo namwalira pa kobo pache. Wabro yana mwalira kalegala. Bachitika zuwena. Manive ifa siba fana na yeye. Ifa PDP we are ready to join MCP. Fandi bende ambulance ko lino. Zitumafuna kwa bachitika kwa MCP kuenda bwino. Wangula Zeru Jamii kujoina na nao mwene anazombe kwa DPP wani udukuze ngatika kabambe wachoka kwa kabambe iya kabambe anebo udindo kabambe anebo udindo unawoza mwani kama idingo ngani mene hii diyezeke George UDM anali Saulos anali UDM ndi Saulos ndemene Saulos UDM useless ne abina UDPP kwa wapitako ena atsalira ngati makulatu naja atsalira kwa MCP koko MCP ndi sisi kola kati palikuto sisi kutuluka ya kwa siputoso mpaka tupitire ena ndi abana kwelawa akina kunana kubandile pano wana mudivesese wana kubandile PDP Koma mumadzwa jani pai zina zake zimafunika kuti pakakhala kuti pali mpungwe pamalo pakuchitika zinthu za zimakhala bwino kuti unapeza pokindo tudeke umafika siku bwino kudeka iya koma tudeka bada udeke uone kuti kodi zinthu zikuenda nifana nemo ndipanga nifaya mwati pakakhala mpungwe okera tiuza ni mpungwe nduti mpungwe amene kuchitika mukunena za kabambe kuna kuti kabambe inu kabambe uja analibo udindo unaweze ku DPP amafuna ndio kabambe Israeli winali yes kusabotaye mama zikatuganiza za misewu yonena kuti kumangidwa pompano sewa konzedwa lero ukamadusa po 10 koloko ya usiku akuwocherera mwamba nanu inu kwa inu ngati atu MCP akudana ndi mmene mukupangira kuba kwanu uyu wa MCP imene ikumatidwa ndi imene anakoza DPP imene ikumamatidwa mukapita kulimbi kulishera island anakoza ndi ndani kutoka pa shara zofika pa Standard Bank MCP anamata pende pa zimene mseo ndi wa DPP kutaya osalimba wa DPP ine ndivomereze mseo ndwajani ndikhoza kukhala kuti ndine supporter wa MCP koma naya pa nkhani zone kuti MCP sikuchita bwino mani akaukauka ine sindimagwirizana nazo because I'm a citizen of Malawi. You see? I'm looking for quality. Bana pitani George Mlongwe quality yatala quality ya shadi president azone sensa zimene zizi ma department akupereka waikiramo koma ni maana kuti haujajiweza ni maana kuti tikamakamba kunena kuti chakuti sisi kuenda bwino sikuti iferudana ndaza sichakwera we want this country to move forward anthu amene akugwira ntchito because it's for benefit and also we want to move forward let's say kunena kuti ngati ndikukakozedwe kamisewu kakhale akakali ku city center tumachiona chithala chili chonchi naina ndio tanakonza kale ndi akamapereka contract pamakhala ma specifications
thickness kaya chani koma nkhani ndiomwe chatikumane kuti ziphuphu opereka contract yo alandirepo kena kachi. So pano mukuona kuti contract yakagwira ntchito bwanji pamene inuyo mwatenga a bigger chance. So when you're talking about the country, tikamakamba ziko. Let's take out Zipani. Manipesa? Yes. Atamena kukoza sio. Atamena kukoza sio kuchokera pa Bashir Highlands. Akugwira ntchito ma HODs. Atamena akugwira ntchito kuchokera pa Bashir Highlands kufika pa Standard Bank. Nseu mwaupanga. Mwangwika tena pamamba hapa. A week later. A week after mapaki kamba. Kodi Ajago Bohara mulipo. Inendi Kani isi ajipandi. Inendi palization ndizi za ku lumpi kucha. Kuchitipa huko. Yes. Nseu mose mwambira kumango sinda ma contractor. Uyu abwera ukukanika ukabwera ndendi bwerere pambuyo. Kaletu sidinka tengera kuitaka kozanse kuchifukwa choti munthu bidi yake naliyo jepa kusiyana ndanzake ya. Tikatenga munthu amene amadziwa kukonza nsewa wayajadula chisakucho kajadula akati konzerera tipafana pempha Jacob Bohara kuti tisamachedwe ndi anthu amanga kuti zinthu mochipa tikufuna nsewu ngati wachikumula umabanga enda kukhala odula umene u astali mpaka na leroli ndimamva kuti ita manga sewolimba kumchigumula tumulanje ene akanena kuti awa anakana uje zipupu amanga sewolimba asati munayo nazo Simazibazisewo mene unamangidwa kuchoka pachingeni mapita chapenda katala kabwino bwino kachi mapita chapansibe kachi unamangidwa kaya 1987 I still remember atamanga umene uja kuti kubwera basi mbuyo muzibandi zinazala apo njaya tisimangisa malalo. This is only telling us to say the people are not doing their work in those yakulanijewa okay. Izizi zikulonetsa kunena kuti anthu amene anakhazikitsidwa kuti adziyang'anira ntchito zimene zizi sakugwira ntchito yawo. There is no way nse ungakozedwe mamawa kenako usiku chigambo ukayikidwa ineyo my friend mwayankhula mokwana paja iwe ndi wa UDF anthu a UDF awa ndi anthu atupere awa tizikuyenera uli pa neutral pano pano chifukwa chokuti apane ngokung'alulani sitikupereka lack of seriousness childishness ndi kutenga advantage people's taxes ndimene yachuluka mbwibwi wachuluka tikuziona kuti zimangobwera anthu azingoperekabe zizingobwera nanga sisibe mwini umazazoti ngone mabwira ngwini imabwira wachuluka mbwibwi ababa ideyo manje kudaba ndijoti mama akatifusa Jabo halai kuti kuliyongwe kujako musite sejenenda oda nachilo daba kuti komanyamata apanga di profit chifukwa choti achulutsa chitachi cha then mali kwa makampani yomanga profit. That's what we need actually. Of course. Then mande kodi izizi zumalepheka bwanji kumati zikamapita madistrict kuchita chitachi chake chikhala chiti pamene popote kudaba pamene then ndati ntafufuza ninamva kunena kuti baja DPP idali system akanalipo akanaliweza inu daimandika inu awawa ayikira chitala chifukwa chokuti mumadusalusako kumeko kuli maofesi anu ndafuna mugodoke abweraso ku plant akangomaliza amene kwa masiti akhale masiti koma the way they are taking loan M1 road anthu akungobzikwachula makhalo wanena kale kuti kuli anthu ena ake akumachinga kumasusa nakatizikana zimenezo kuli anthu amene akumachinga wa M1 road inuyo mungaende mmene munkaendera kale ndipo inu M1 road mungathamange inuyo kwenda apo ndi apo kuti M1 munene ndimaina kuti neighbor ndimaina kuti we are talking about development. We are not talking of Zipani. Exactly. Thank you. Come on. Come on. This is what I mean. Zipani, you know, DPP, UDF.
bibi mwambe mwalaba ifa Ziko makambi. kuchipangu kujoga mmene nachoka NCP chimene nachiona chiri kuko ndi chimene anabweretsako bingu Ziko makambiri. koma choka pamene sinaona kuina I'll take you chake back. banja amene nakuti awaso ndamene Bwanja alapewa Change our mindset. analamula Jamani, 31 years. maremu chili mazisha. awanena ma 31 years Ife tidade Koma chaklo- kamuzwa baladu. iyayi kamuzwa nakafera ku Garden City it means uja ni ife chipata kunalibe ndio organize labe ife chipatala chidalipo chosanjikiza kafolo Central Hospital kusanjikiza kafolo ana kulemba maiso amane bana kulemba maiso toka Malawi because anthu amene takhala mu office tikuba ndalama fe kuti pazikhala ntchito za substandard. ifeyo ndiye utiso No, we are all Malawians. We are Malawians. Whether you are in which position, amene tikuba ndalama fe mu office kuti kuzikhala ntchito za substandard. Tenti zikondeni ngati imabombo kani Kwani ino MCP? Simumwona mai uyu simukampasa udindo? Asa kana bwanji manebu ilibe manebu inu mane mukalembese maso kupanda mapu. Kupanda mapu zone. ama ndojepa Inu MCP mtalongo swali. Mapu ndikudabwa ine kuti nthawi imene tinkagwira ntchito manepo timatika mapakira zinthu zija kumakhala checking kumatukapakira wina amacheka zilipo Ndendi zimene funa zoti wina wake sakugwira ntchito yake. Ndimaina, Wale ta assurance manager ali kutiko ku manager imene lack of seriousness jatiti chifukwa zinthu zimene kwenda ma stage. bwana kwa chuluka Zaugolu. Chocho boma hii. Chocho boma ndachi bwana ndachi bwana. Boma ndachi bwana. Chocho achakwenda ndachi bwana. minister wao ndo amene sali si Anasaka minister ndani. minister sapakira maiso mfuna minister akachekera Chair. umafuniko Unako kumibawa aya weti. Suppose kumibawa kwa chitika chibwana. Eti ifetilo za chala Tamakwimba. Kena ko ntakongo. Ngati kumane bekuli chibwana. chakwera inadala chibwana kumane bojo chakwera chifo choti fazina yake system ija idakalipo ya makadeni akufuna kuchira sapo akuna bangesaba chakwera Guys, tionepo kumene kuti analakwitsa ndani tizisamala chifukwa chimozimozi mwana akakhala kuti anamtuma kuti akabibe yekha ndewasetera zanja ndikutenga mabi aja ndikupaka pakhoma mabi amene ajawo amanunkha kwa wina alesa amene ataloyi timbuzi mufoto kuti mwana uja sana samalidwe bwinobwino. Ndiye kutana zvakanona kuti ngati manepo yakanika pali president amene musaka uje manepo boss amene chakwera achakwera tacho sana anthu wa minister of education nacho ni anthu oyenerera kuti azikhala mu mupakira mayeso osazazi mapu mulibe ni pepa imodzi arayuye MCP tikamba compromise masandazi tizikhala serious amene analakwitsawo ayenera kuti abangeliza ngati mukuzichepesa makwiya wina wake anaombera president kututu kakutu kokhakawa anyamata Trump anakambirana kukalira futi afuna sympathy ukakwe ukakwe ndikakutsina basika kucheza ndikakuja kandileza ayimirire ino chipopolo kuti anambera kutsogolo chipopolo chimacheka pali kudu mankani ya manebu ndiyo jepa guys ndi geography pepa imodzi kumene kujako tikamabakira ndi macheka azikhala serious inu mukanena kuti nkhani ya geography ndi yaying'ono chonchi
zinthu zimayamba ndija Ndimapu reading it. ndikuti question ndibozo, what question is what? next year zikakhala zina kenako education ikutani ikupita zikakhala zinthu zaonongeka mukunama. We are talking about a process. exactly Mayeso apangidwa print It's a kunja gradual process again. mapo mulibe. Mayeso ndikupangidwa deliver mapo mulibe. Ndikusegula mapo mulibe. Ineyo kumani mukuli ndana wazondola. Anani kuza pachelo center school. Ndikwaziwa. Tikunena kuti. Achijewa. Yes, tikunena kuti manable boss Minister of Education Sama bagira mai. should resign. Yes. Yes. Yes, so Wow. Hey, wow. Sama bagira mai so minister. Sama ona ndio sasa. Kani pano, tachinule. Pepa lemoze geography kumane. Pesa oti mapu reading. Ya imono nunkani ya. Mukade ngono kwambira ife tikulimbana. Tatazeni kodi kani mene wala kusandani. Titanda mkata Malawi feo. Zachikazi. Mayeso Chipepa lemoze geography. Pepa Pepa geography inalipo. Imasoegera map reading basi. Map reading makwesa zanalipo. Mapu wo banalibe. Sasa kuti fuso linalipo. Balibe Reference yake. balibe map unazipangalia. Asikora pa Sasa si map reading hizo. utapata pata choke. Yes, makuna choke. akunena kuti akuti ati ndikankhani kakango Ile What process kulo yeah, give makanzo wapi? Those are national exams. So, sinkhani ayimona. Ndikhani ayikulu. Koma, ine ndimaona George, institution ili yonse imatengera ma standards a otsogolera. Institution iyo. Chifukwa otsogolera institution uja akhani ma standards okhwima. Ali yese musi mamaziwa. Ndina kuti apa zinthu bwana jambena apangira zinthu zawo. limozi serious sija Then kuona ngati process yopanga mayeso. Sikuti imakuchitika today. exactly apa seni tambula ata Kunali koprinta. Kama ngata bene sababu Vamakhala nyamata kuti apange sabotage ngati mene ampangira sabotage chiunda kuti mayeso Napendeza sasa, napendeza kadi, anaka nyamata ake napendeza kadi kwa yangu sokoneza. uchadamu apitilize chosataita ase, apitilize uya kwa zanzero. Nataka kusita magari. Yeah, then mango kapa Utakusema Magari. Magari. Yes, yatalikisa. Kuli kuyamba kuprinta. exactly Akaprinta yambe kutenga page kuti ima Actually, kwa setting yama Ndio kuli checking. Mane bokuja kula ntho panga check. Zose ziya imadusa. Osa panga check. Negligence. Sleeping on duty. sabotage card Sabotage. Who has the process? baita wakupanga ndi sabotage my employee amadziwa Mapu mulibe. Mulibe. analeka bwacho osaika Odi, a Minister of Education ndani. Kwakunza. Wakuza. Keep it quiet. Wakuza If bwana. you are able sleeping. tikalowa nkadi Kamba zosa chatikani tikalowa nkadi pamanepomo tiye ndifufuze kuti kodi anyamata ajawo iwe tifedi kwapatsa mayeso a national kodi akulandira ndalama yoyenerera You see? sabotage You see? Omaro kutsiwa kuti zitha kutheka kuti akunenazi. Azero kalipo pang'ono. kodi pesana Fuego kuti Nikatikaye. muzizi wakunena kuti alipo ena ake anyamata akamedwa alipo ena ake onena kuti amapereka ripoti yokuti tacheka. You see? Alipo Alipo, mabana amafusa. Mwacheka, Amasaidira kuti Tacheka. check. Kodino. Mulive se. No msana malize. Unamene mteka kwa. Kodi ziko lino. Kuidwa inize. When are we starting to be responsible? kusa vinali nene kuti kodi tidzalekere azopusa Bakalidi. Now, our demand, Achoke. we ask the president to fire ED for money, fire minister. And everyone. Ngachatima. Oh yes! Oh yes! Dr. Tima Kwambi. Oh yes!
It's 10 years of Inkosi Amakosi Mberwa 5's reign. And for the first time in history, the king of the Zulu nation of South Africa is visiting Malawi. The Mzimba Heritage Association, Mziha, with direction from the Mberwa Chiefs Council, invites you all to a double celebration on the 3rd of August 2024, when the host of Umteto Cultural Festival, His Majesty Inkosi Amakosi Mberwa 5, will also celebrate his 10 years on the throne. To grace the occasion and to visit Malawi for the first time, His Majesty Misuzulu Kazwelithini, King of the Zulu nation, accompanying the Zulu monarch shall be the Amakosi, the royal family, senior government officials, and over 1,000 Amabutu. Hatibanji Kodi, it's your boy Tay Green, aka Nshomoli, the Nyao King. You already know what it is. Chilling on Mibawa TV, where creativity dazzles. And I hope you've watched Photo. If not, request. This is the station that you want to watch. Why you want to change the dial? Peace! Apagadi
Waliwa, Gomana di Gomana, Wetafuna di. Agwamiene mwedege nani, agwamiene muhu, agwamiene mwedege nani, mwana muarelekana. Agwamiene mwedege nani, agwamiene muhu, agwamiene mwedege nani. Ala muareleka nakana. Agwamiene mwedege nani, agwamiene moho, agwamiene mwedege nani, ala muareleka nakana. Zona agwamiene mwedege, agwamiene muhu, agwamiene mwedege, mwana muarelekana. Agwamiene mwedege, agwamiene muhu, agwamiene mwedege nani, mwana muarelekana. Agwamiene mwedege nani, agwamiene muhu, agwamiene mwedege nani, mwana muarelekana.
Maje mwana kukhala ndi choncho. Maje mbuye kukhala ndi choncho. Anaosidwa obanda mai dona guarera guange matere. Anaosidwa obanda mai dona guarera guange matere. Asamaleni ana masi Musa watemele manja ana masi Anaosidwa obanda mai Dona guarera guange matere. Anaosidwa